hello evryone welcome to marigold tv please if today is your first time to watch or lis ten to my video dont forget to hit the suscribe button and also remember to press the bell sign for those of una wey don already suscribe to dis channel and to all my returning subscribers thank you so much i really appreciate each and every one of you if you never see suscribe kindly do so because this channel dey bring latest updates current news ogbonge matter as e just dey just happen. my fellow nigerians abeg enough is enough di kontri wey we hold dey called giant of africa is just a pity dat many of we are nigerians we no get to understand dat president muhammadu buhari wey dey say na im dey for hustle rock say e no be di one and dis is di time wey many of us go really take fight dat fight to so make sure say whoso ever wey dey hat in a position of president mohammadu buhari dis is di time to drag di pesin out of it e get dis video wey im go watch now wey e get to do wit asha buhari if una go rememba few days ago. Dew was a man wey come out for social media e make audio voice records e con dey talk to say e na journalist that during di time wey President Muhammadu Buhari no take dey well wey dey carry am go UK say na him na him cover every recording wey get to do wit Buhari and wen e con also still die dey dey con carry am go Saudi Arabia go bury dat there are many of all those nigeria politicians wey know everytin consign to di death of buhari wey even see at ten d di burial you say all of dem go there even buhari wife which is asha buhari she was also there she she di man describe di way wey everytin take be during di time of di burial and how e still be wen e still dey for hospital even dat one alone is enough for we all to take know say buhari no dey her life again. mokou no dey let all dis bad leaders wey don say dia so to di devil make dem come dey deceive we nigerians. we nigerians we are very smart pipo we know wetin dey sup. as e be say dis incest protest and bad government protest don dey go on dis is di time wia many of us all go take carry dis protest go di front of aso rock so dat dey go come prove di pesin wey dey say dey for aso rock give us make we all see. in dis very video wey we'll una go watch now due to the write-up wey desiwrite put dey say dis video wey asha buhari take happen dat she was coming from travel dat was di video wey she take go to saudi arabia go for her husband buhari burial ceremony without being told if una really look am well you go see the birthday language of ansha buhari that she was not really kind of you know she was not really kind of in a very good mood birthday language can tell you the mood wey somebody dey either in a good mood or in a very sad mood so my country people i want. Make una take una time to watch this video now so that una we'll go see what I did talk about. Accompanied by the members of her family and her close associates, the wife of the president was received at the airport by the wife of the Senate president, Tony Sanaki, wife of the service chiefs and that of the inspector general of police, Asamao Idris, the former deputy governor of Plateau State, Pauline Tallon, as well as the governor's wives and her personal aides. Mrs. Buhari, who was in Mecca for about 10 days, said prayers for peace and development of Nigeria was the priority during the Lesser Hajj. While expressing gratitude to Nigerians for their support, love, and prayers for her husband, the wife of the president urged them to sustain the temple. I thank God for the generosity, and um, I'm happy I went, to, I went for a Lesser Hajj. I prayed for Nigeria and Nigerian leaders, and um, I wish to not relent on prayers and good deeds i would also like to use this medium to, to thank all nigerians for the goodwill towards my husband and nigeria in general. god bless nigeria. mrs. buhari was joined by the members of her family and the entourage in a special prayer for god to take the nation into the promised land. so my people, with this very video, we will now watch now. you can be able to tell if you really look closely look at Hasha buhari body language you go see say there is something fishing buhari she is not in a good mood even the way wey people take kind of go welcome her wey the people still take siddon for inside parlour you go know say e like she is in a bad mood probably dis is exactly di video wia aisha buhari take arrive from di burial uh, ceremony of her husband wey dem go do for saudi arabia na one of my contri pipo so if actually that buhari really die as dem tok am say don die say no dey alive again eh? dem no bury am put for nigeria dem kon go bury am put for saudi arabia why dem kon do all of those tins is it because for dem to keep every secret make the nigeria people no know say no be uh, buhari dey for asorok who oh, dey deceive who for this whole matter wey dey for ground so ah na wow well, this is the time wey many nigerians go take shine your eye if we really want to know who is in the asorok the best thing is to carry every protest go arso rock there peaceful one e you no know, be fight as long as say nobody go fight for there with due time who dey for asorok go definitely prove himself so my country pipo e such a pity that um, what is going on in our country nigeria that the nigerian citizen doesn't know anything about it na only these government people them them wey dey there na them dey rule de kontri de way wey dey like dey put de nigeria citizen dey put dem aside so dat dey no go dey know wetin dey go on god na go judge e every evil thing wey dey dey do for dat our country god na go dey judge all dose bad politicians wey say dia so to di devil wey na even care weda human being dey exist or not e so she pity anyway so as i come across dis very video um, as i also see tey tok am say na towards di burial ceremony of president muhammadu buhari wey im wife go at ten d dat na wen she dey come back na im dey take film dis very video so dat e go be proof for we all nigerians to take know wetin dey go on for our kontri wetin i so much believe on is that there is no way wey dey go take hide everything wey dey dey do right now wey dey no take want every nigerian citizen to know whether buhari don die o or e neva die o there is no way wey dey go take hide and reach wey be say a day no go come everybody must still know everything wey dey dey do dey hide for years so my kontri pipo as i come across dis video now I say make i bring am come for una make una see wetin just dey sup for our country o make everybody just dey put nigeria into prayer because di ones wey dis bad leaders dey for dat kontri dey no be nigeria well only wetin dey just want na for dia own benefit di moni wey dey go dey loot inside our kontri na dey dey after take it or you leave it but at di end of di day e such a pity that di kontri wia we all call giant of africa na n something like dis kontri dey happun. so anyway my pipo thank you very much and don forget put your comment what you think and press the like button see you in my next update.